Йышлӑнатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна паян Вячеслав Александрович Ендеров. Чӑваш патшалӑхӗн гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн аслӑ ӗҫтешӗ. Ырӑ кун пултӑр сире. Ҫапла пултӑр сире те. Вячеслав Александрович, Чӑваш Республикинче пурӑнакансен йышӗнчен ытларахӑшӗ православи тӗнне тытса пурӑнать. Ҫавна кура ӗнтӗ халӗ питӗ Раштав уявне палӑртаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑвармалла, вӑл чӑвашсен Сурхури уявӗпе пӗрле килет. Вӑл манӑҫса тухса пынӑ пек туйӑнать. Ҫакӑн тавра, ҫак ыйту тавра хамӑр калаҫӑва эпир йӗркелеме ыйтатпӑр та сире. Айтӑр-ха сирӗнпе аса илетпӗр. Вырӑссен колядки пур, чӑвашсен Сурхури пур. Уйрӑмлӑхӗ пур-и ҫак икӗ уяв хушшинче? Тата вӗсем паянхи куна пӗтӗҫсе пыни туйӑнать. Лайӑх вӑл е япӑхрах-и? Мӗншӗн япӑх тесе каласшӑн мар, анчах та вӗт чӑвашсен авалхи Сурхурийӗ, вот каларӑм вӗт-ха, вӑл ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ терӗмӗр. Ырлӑх ыйтни, хӑватсенчен, Турӑран, ҫак пуйтарма, пурнӑҫа антарма, пурнӑҫа йӗркелесе пыма ыйтни. Ҫвятки тени ӗнтӗ вӑл ҫак халь Раштавпа ҫыхӑнса карӗ те вырӑссен ҫак православи тӗнне йышӑннӑ хыҫҫӑн чиркӳ праҫникӗпе уявлама пуҫларӑмӑр. Ҫавӑнпа ҫиччӗмӗшне ҫитрӗмӗр. Январӗн ҫиччӗмӗшне ӗлӗкрех пулнӑ вӑл. Декабрӗн 25-мӗшӗнче пуҫланнӑ ӗнтӗ. Айтӑр-ха илетпӗр апла пулсассӑн Сурхури уявне мӗнле йӗркеленӗ, миҫе тапхӑртан тӑнӑ вӑл? Пӗрремӗш кун тетпӗр эпир ача-пӑча алхасать унта. Вӗсем чи малтан пуҫтарӑнаҫҫӗ пӗтӗм ушкӑнпа, ял тӑрӑх каяҫҫӗ. Вӗсен ыйтмалла, апат-ҫимӗҫ пуҫтармалла, ӗҫме-ҫиме пуҫтармалла, кайран уявламашкӑн. Такмакласа, юрӑ-ташӑпа вӗсем килтен киле ҫӳресе ҫапла ӗҫме-ҫиме пуҫтараҫҫӗ уяв кӗреки валли. Ҫапла, ҫапла. Уяв кӗреки вара пирӗн пулса тухать хӑҫан? Уяв кӗреки вӑл варринче пулнӑ. Унта яш-кӗрӗм кӗрсӑри, хӗрсӑри тетпӗр эпир хӗрсӑри. Хӗрсӑри валли те ӗҫме-ҫиме пуҫтарать. Унта кулачи, йӑвачи, йӑва тетпӗр. Ӑна хатӗрлеҫҫӗ вӗсем, пӗҫереҫҫӗ. Пӗҫереҫҫӗ, хатӗрлеҫҫӗ. Каран пӗр-пӗр ҫуртра пуҫтарӑнаҫ те ҫиеҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Тата унта пур юмӑҫ пӑхаҫҫӗ, юмӑҫ пӑхни те пур. Астӑваттӑр пулсассӑн тата эпир ҫветке теттӗмӗрччӗ. Пӗчӗклех тӑхӑнатпӑр та ҫветке тени вара вӑл Сурхури вӗҫленсе пынӑ умӗн. Ун хӑйӗн функцийӗ, пӗлтерӗшӗ. Мӗнлерех-ха? Юмӑҫ пӑхнипе танлаштарсассӑн ҫак ҫветке тӑхӑнса ҫӳрени вӑл усалсене хӑваласа янине пӗлтерет. Мӗншӗн тесессӗн ха вӑл ҫын пурнӑҫӗнче, кулленхи пурнӑҫра, ыранхи пурнӑҫра вӑл халӑх шухӑшӗпе вӑл хӑйӗнчен ҫеҫ килмест пурнӑҫ ҫапла вӗт. Ӑна ан хӑватсем тытса хӑватсем тытса тӑраҫҫӗ. Усалсем ҫав вӑхӑтрах хӗтӗртсе тӑраҫҫӗ. Мӗн тума пулать-ши вӗсемпе, мӗн тума пулмасть-ши? Ҫавӑнпа усалсене усал сӑнарлӑ пулса хӑваласа ямалла пулнӑ. Вот ҫавӑнтан ӗнтӗ вӑл. Савла савӑлпа ҫапса кӑлармалла. Савла савӑлпа ҫапса кӑлармалла. Ман ачалӑхра пичетленсе юлнӑ ҫак пларах астӑвӑм. Кӗрӗксене кутӑнла тӑхӑнса, пит сӑн-пите пытарса, тӗрлӗрен мыскарасем кӑтартса тухса карӗ, шӑллӑм макӑрса юлчӗ. Ҫав япаласем паян сыхланса юлни ҫак уява эпир уятпӑр-и паян? Ялсенче, хуласенче те фольклор ушкӑнӗсем пур. Вӗсем тӗрлӗрен ҫак халӑх йӑли-йӗркине кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Унта туй йӑли-йӗрки те пӗр салтак ӑсатни е рекрута пани. Унтан ҫӑварни саманчӗсене кӑтартаҫҫӗ. Ҫав самантрах Сурхури миҫе-миҫехине те кӑтартаҫҫӗ. Кӑтартаҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ. Фольклор ушкӑнӗсем ҫак йӗркене, йӑла-йӗркене упраса хӑварма тӑрӑшни вӑл питӗ лайӑх, анчах та пурнӑҫра эпир усӑ куратпӑр. Кун пирки пирӗн институт нумай ӗҫ тӑвать. Эпӗ илсе килтӗм хӑш-пӗр кӗнекесене. Пӑхса илер-ха. Ҫакнашкал серипе пирӗн чӑваш халӑх пултарулӑхӗ ярӑмпа кӑларатпӑр эпир томсем, ятарлӑ томсем. Халӗ паян ӗнтӗ вӑл вуннӑран ытла та иртрӗ. Кашни томӗ уйрӑм жанра халалланӑ. Пирӗн эпир паян Сурхури пирки калаҫатпӑр пулсассӑн, акӑ пирӗн 13-мӗш ҫулта тухрӗ ӗҫпе йӑла юррисем. Вот ку пайра ҫулталӑкри йӑла юррисем. Кунта юрӑсене пуҫтарса юррисем, пӗтӗмпех Сурхури юррисем. Кам пуҫтарнӑ вӗсене? Вӗсене е маларах пуҫтарнисене пӗтӗҫтернӗ? Архивра упранакан материалсенчен вот Татьяна Ивановна Семенова пуҫтарса кӑларчӗ. Юмарт Геннадий Федорович хӑй вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ. Ку пӗрремӗш. Тата тепӗр Сурхурипе ҫыхӑннӑ йӑла-йӗркесем ҫинчен тата унта ведь ача-пӑча питӗ ҫав тери хастар хутшӑннӑ. Шӳтлӗ юрӑсемпе, такмаксемпе хутшӑннӑ. Вот ача-пӑча фольклорӗ кӗнекере тухрӗ, кун ҫути курчӗ. Паллах, кунта ачасен ҫулталӑкри йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ поэзи пайра, вот кӗрхи-хӗллехи уявсемпе ҫыхӑннисем Сурхури пуҫлать. Кунта эсир юрӑсем пӗтӗҫтерсе кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле ҫав йӑла-йӗркене тӗпчекенсем пур-и паян, пулнӑ-и? Кунта асӑнса хӑварма пулать Михаил Яковлевич Сироткин ятне, Владимир Яковлевич Конюков, Иван Ильич Одюков и Франсис Сергеевич Сидорова тӗпчевҫӗсем. Тата илсе килтӗм паян ҫакӑнта тухнӑ Чувашской народной поэзии статьясем пуххинче Виталий Григорьевич Родионовӑн питӗ пысӑк статья Сургур ҫинчен. Пур Антон Кириллович Салмин «Праздники обряды чувашской деревни» кӗнекере уйрӑм ҫак хӑй чӑвашсен уявне Сурхурине халалланӑ питӗ пысӑк материал. Акӑ тепӗр кӗнеке ман умра «Культура Чувашского края» кӑна. Чи ансат. Пурте курнӑ, пурте паллакан кӗнеке. Шкулта хӑй вӑхӑтӗнче вӗрентнӗ. Эсир те ҫакӑнпах вӗреннӗ пулӗ. Ҫакӑнпа вӗреннӗ, тӗрӗс. Унта «Культура Чувашского края» кӗнекере ку вӗренӳ хатӗрӗ, кӑна хатӗрлекенсем пысӑк ушкӑн. Вячеслав Александрович, енчен те калӑпӑр, халӑх ҫак уява сыхласа хӑвармаллине ӑнланать, фольклор ушкӑнӗсем пулӑшаҫҫӗ. Ӑсчахсем кӗнекесем пичетлесе кӑларӗҫ. Апла пулсассӑн ҫак уявсем паянхи кун та кирлӗ. Мӗне валли? Пирӗн ҫакнашкал вӗсене тен пурне те кӑтартмалла мар пулӗ сӑмахран. Хӑш-пӗрисем чӑнах та шала кӗрсе каймасӑр. Шала кӗрсе каймасӑр. Ҫиелтен те пулсассӑн тепӗр пулас ӑрусем валли кӑштах упраса хӑварма тӑрӑшмаллах пуль тетӗп. Акӑ каласа хӑвартӑм. Вот пӗрремӗш хут астӑватӑп ҫак Сурхури йӑлине эпир 1985 ҫулта сцена ҫине кӑтартнӑччӗ. Вӑхӑчӗ хӑйне май интереслӗччӗ, чаруллӑччӗ. Ӑна юрамаҫҫӗ, кӑна юрамаҫҫӗ. Юрӑсенче сӑра ҫинчен, эрех ҫинчен юрлама юрамаҫҫӗ. Ӗлӗкхи, авалхи тӗн йӑлипе ҫыхӑннӑ тетчӗҫ. Ҫак Сурхури ҫавӑнта юмӑҫлани пур. Вӗсене кӑларма сцена ҫине чаратчӗҫ. Анчах та Муркаш районӗнче ҫак 85 ҫулта февраль уйӑхӗнче е январьтеччӗ пуль, ҫак Сурхури тапхӑрӗнчехчӗ пулас, пӗрремӗш хут сцена ҫине кӑларчӗҫ. Хальхи саманара, хальхи вӑхӑтра вӗт пӗр ушкӑн ҫеҫ кӑтартмасть. Сӑмахран, Куславкка районӗнчи хӑйне паллӑ фольклор ушкӑнӗ кӑҫал 50 ҫулне турӗ. Сурхури пек ирттерчӗ пуль. Унта вӗсен репертуарӗнче ҫак сурхури йӑли пур. Ытти фольклор коллективӗсенче пур. Акӑ пирӗн республикӑра иртет ача-пӑча ансамблӗсен республикӑри фестиваль конкурсӗ. Унта та ҫамрӑксем кӑлараҫҫӗ ҫакнашкал уява. Сирӗн калаҫӑва тӑнланӑ май эп ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тӑватӑп. Кирек епле йӑла-йӗрке те вӑл темле сӗм авалтан пулсассӑн та паянхи пурнӑҫа тытса пама пурпӗрех пулӑшать. Ҫамрӑка тӳрӗ ҫултан пӑрӑнса каясран сыхлама пултарать. Мӗншӗн тесен ыррипе усаллине уйӑрма хӑнӑхатӑн эсӗ, тума юранипе юраманнине ӑнланса илетӗн, ваттипе вӗттин мӗнле хутшӑнмаллине ҫак юрӑсенчен уяса илетӗн калӑпӑр, уҫласа тата ытти те. Апла пулсассӑн ҫак кӗнекесене пичетлесе кӑларни хӑй вӑхӑтра вӑл тусан айне нихҫан та витӗнес ҫук. Питӗ пархатарлӑ ӗҫ туса пыратӑр эсир. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта фольклор ушкӑнӗсем уҫласа илеҫҫӗ хӑйсене кирлӗ информацие, унтан вара халӑх патне эсир калашле ансат майпа илсе ҫитерет. Апла пулсассӑн вӑл пӗр сӑнчӑрти, пӗр вӑчӑрари ункӑсем пек ҫыхӑнура тӑраҫҫӗ. Эпир туса пыракан ӗҫсем. Питӗ манӑн шухӑшсене питӗ лайӑх каласа ҫавӑрса хутӑр. Вячеслав Александрович, ҫапла пулсассӑн хамӑр калаҫӑва эпир сирӗнпе тӑрлатпӑр. Мӗнле пӗтӗмлетӳ тӑватпӑр? Чӑваш халӑхӗ йӑли-йӗрки пуян, иксӗлми. Эпир ӑна манмастпӑр, тӗпчетпӗр. Тӗпченӗ хыҫҫӑн малашне те курасса мӑнуксем, ачамсем, мӑнуксен ачисем ӗмӗрне те малашне те пирӗн тӑхӑмсен йӑла-йӗркине мешехисене уяҫҫӗ пулӗ тетӗп. 85-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ ӗҫ-пуҫ паян ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать, малашне те ҫапла тапса тӑтӑрччӗ. Тав сире, Вячеслав Александрович, паянхи калаҫушӑн. Эпӗ вара хисеплӗ телекуравҫӑсем сире аса илтеретӗп. Паян Чӑваш патшалӑхӗн гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн аслӑ ӗҫтешӗ Вячеслав Ендеров пулчӗ. Паян эпир Сурхури уявӗ пирки калаҫрӑмӑр, унӑн пӗлтерӗшӗ пирки тата пуласлӑхӗ пирки. Ҫакӑнпа эп сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.